dzielny tabaluga, zów i chwat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż hen do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam. Słowo honoru. Dziękuję. Trzyma się. Hurra! Jadę z drogi! Melony! Ajajaj, Grzebciu, nic ci się nie stało? No trochę tak, ale było zabawnie. Wszystko już prawie gotowe do festiwalu. Jestem taki przejęty. Nie mogę się doczekać jutra. Ulubiony wiosenny festiwal, hurra! Zaczekajcie, Milunia jeszcze musi przynieść świeże kwiaty, żeby udekorować scenę. Jestem gotowa, ale nigdzie nie widzę tabalugi. O, niedawno się tutaj kręcił. Obiecał, że pójdzie ze mną zrywać kwiaty. Od rana na niego czeka. Miluniu, ja ci pomogę. O, dziękuję, Bzyku. Nie mam czasu, żeby dłużej czekać. O, znowu ta wiosna. Kto im dał prawo, żeby świętować koniec zimy? Jakubie! Jakubie! Dlaczego nie ma Jakuba, kiedy mam zły humor? Nikt niczego nie rozumie. Koniec szalonych zamieci. Koniec pięknych, mroźnych nocy. Nie będzie śnieżyc, głębokich zasp, sopli lodu. Niedługo wszystko zniknie. Przepiękne te kwiaty. O, udały mi się. Tak, a jak pachną. Co to? Tornado? Gdzie jest ta baluga? Tornado zaraz nas porwie! Uważaj! Jakie soczyste listki są na tej gałązce. Naprawdę pyszne. Kwa, kwa! Kto ze mną popływa w jeziorze? Powinniśmy najpierw zanieść to jedzenie na jutrzejszy festiwal. Kwa! Chociaż raz zanurkujmy, taka ciepła woda, kwa! No dobrze, nawet chętnie. Hej, tabalugo! Tak? A co powiesz na ciepły prysznic? Teraz mnie polej, proszę, kwa, kwa! I mnie też, mnie też! Tabaluga? Teraz moja kolej! Kwa!
Milunio? Milunio? A? Milunio, gdzie są twoje kwiaty? Wszyscy na nie czekają. Milunio? Kwiaty zostały zniszczone. Ojej, Rety. I powiem ci, że to wina Tabalugi. Jak to? Umówiliśmy się, że razem będziemy je zrywać, a on nie przyszedł. A może... Obiecał, a prawdziwi przyjaciele zawsze dotrzymują obietnic. Więcej nie będę się z nim przyjaźnić, to koniec. Nie będziesz? No ale, ale zaraz, Miluniu, co ty robisz? Wyprowadzam się. Wyprowadzasz się? Nie, nie, nie możesz, nie. Przeniosę się do Doliny Królików. Pamiętasz? Tam mieszkają same króliki. Miluniu! Oddaj mi kwiatek. W Dolinie Królików będą dla mnie mili. Zostań, proszę cię. Spróbuj najpierw porozmawiać z Tabalugą. Teraz jest już za późno. Tylko przysięgnij mi, że nie powiesz Tabaludze, dokąd poszłam. Przysięgasz? Dobrze. Spójrz mi w oczy i daj słowo honoru. No! Słowa honoru. Ale Miluniu, przecież nie możesz tak po prostu zniknąć. A to ciekawe. Mówisz, że od nich uciekła. Pomyślałem, że waszą mroźność to zainteresuje. I że doceni takiego informatora jak ja. Doceniam. Nic mnie tak nie cieszy, jak czyjeś nieszczęście. Wiedziałem, wasza mroźność. A teraz wyjdź. Tabalugę opuściła najlepsza koleżanka. To powinno zepsuć ten beznadziejny festiwal. Jakubie, szybciej wybieram się do rajskiej doliny. Jakubie! Lepszego zawsze gdzieś się zawieruszy, kiedy go potrzebuje. Ja nie mam wyboru. Ty! Ja? Tabalugo! Cześć, Grzebciu. Słucham. Jaki miły dzień. Motylki, słoneczko świeci. Kwiatki pachną. Wszyscy są tacy uśmiechnięci. Tak, zgadzam się z tobą. Czy coś się stało? Nie, nic. Może się przejdziemy i obejrzymy grządki z kwiatami Miluni. Całkiem zniszczone. Biedna Milunia. Co to było? Słyszałem, że niespodziewanie nadeszło tornado koło południa. I żadnych nie udało jej się zebrać? Nie. Grzebciu, obiecałem jej, że razem pójdziemy je zrywać i zapomniałem. Właśnie. Nareszcie jestem służącym wielkiego Arktosa. Rety. Zarabiam na życie. I wszystko idzie jak z płatka. Ratunku! Jak boli. Co za gapa? Mówiłem ci, że się śpieszę. I co ja mam z tym zrobić? Wasza mroźność. Milunia? Czy ktoś z was wie, gdzie jest Milunia? Ja jej nie widziałem. Ja też nie. Czyżby coś się tu stało? Skąd a może ktoś wam się zgubił? Do czego pijesz, Arktosie? Doszło do mnie, że uciekł pewien króliczek. Zniknął, poszedł, przepadł, rozpłynął się, nie ma go. Założę się, że nic o tym nie wiesz. Jak zawsze chcesz namieszać. No tak, skoro wolisz o tym nie mówić, musiałeś ją bardzo rozgniewać. Okej? Podaj mi lody, tylko szybko. Tak jest, najszlachetniejszy i najłaskawszy panie. Tak, rybaczki, a wy myślicie, że znacie swego Tabalugę? Okej, ile mam jeszcze czekać? Muszę się wzmocnić po podróży. Co? Z czekoladową polewą.
Przynieś natychmiast! Czy ktoś z was wie cokolwiek na temat Miluni? Ja nie wiem. No tego ja nie, nie, nie. Tak, na pewno będzie świetnie. Nowi przyjaciele, nowe miejsca i... To wszystko jest wina Tabaluki. Ojej. Jak się uspokoi, na pewno wróci do domu. Masz rację, Bzyku. Nie będzie w nieskończoność chodzić po lesie. Właśnie, dokąd mogła pójść? Zupełnie nie mam pojęcia. Hej! Uważaj! Cały dzień tkałam tę pajęczynę. Przepraszam. Nie chciałam jej zniszczyć. Nie martw się, szybko pogodzisz się ze stratą. Zostaw mnie w spokoju. Ty mi jego mroźność na pewno się zachwyci. Tak jak ja zachwycam się swoją nową pracą. Tak, to musi być przykre dla Tabalugi stracić tak bliskiego przyjaciela. Coś, co ochłodzi i wzmocni waszą lodowatość. Nie widzisz, że jestem zajęty? No i popatrz, co zrobiłeś. Przepraszam, wasza mroźność. Trudno przynieść następnej, ale już! Rozkaz, wasza lodowatość! Zaraz, o czym to ja mówiłem? No, o tak, Milunia. Tak, zawsze ją lubiłem. Oby nic się jej nie stało, nikt jej nie skrzywdził. Ktoś się, nie próbuj mnie denerwować. Wiem, że niedługo wróci, jestem pewien. Przyjaźnimy się. Jeśli zdradzę Tabaludze, dokąd poszła Milunia? Odnajdzie ją i przeprowadzi do domu. A z drugiej strony, jeśli przyznam się Tabaludze, że nie dotrzymałem słowa, które dałem Miluni... Wcale mi nie pomagasz! O, Grzebcio, tutaj jesteś. Byłem pewien, że do tego czasu Milunia już wróci. Jest już całkiem ciemno. Jest coś, o czym powinniśmy porozmawiać. Domyślam się, co chcesz mi powiedzieć. Naprawdę? Zawsze powinno się dotrzymywać słowa. Zawsze. Zgadza się? Masz rację, tak. Lepiej zacznę jej szukać. Zrobiło się ciemno. Może zatrzymam się na noc w tej jaskini. Nie rób mi krzywdy. Nie rób mi krzywdy. Nie będę. Ja też nie będę. Powiedz mi, co tu porabiasz? O, to długa historia. Nie szkodzi, mam dużo czasu. O, dobrze. Wszystko zaczęło się dzisiaj rano, kiedy byłam w Zielonej Dolinie. Wtedy... Miluniu! Odezwij się, proszę! Miluniu, gdzie jesteś? Chciałem cię przeprosić. I dlatego poszłam sobie... Widzę, że musiałaś się porządnie zezłościć. Ciągle jestem zła. A więc na zawsze chcesz opuścić swój dom i przyjaciół? No tak. Na zawsze to bardzo, bardzo długo. Tak. To długo, tak.
Wiem, że nie możecie się doczekać, kiedy rozpoczniemy festiwal wiosny. Ale przedtem poproszę was o pomoc w poszukiwaniu Miluni. Brety, to znaczy oczywiście. O, jakie to przykre, nie będzie festiwalu wiosny. Jakie smutne. Taki ważny festiwal. Cała zabawa zepsuta. Wiosna się obrazi. Wiosna się obrazi. Nie będzie wiosny. Nowy przysmak waszej lodowatości. Lody kawowe a la kej. Dobrze. Są wyjątkowe. Chciałeś mnie otruć, jaskiniowcu? Są sterylne. Mam szczęście, że ten krzak mnie zatrzymał. Jednak wrócę do domu. Masz rację. Na zawsze to bardzo, bardzo długi czas. A dzisiaj mamy festiwal wiosny. Muszę się pośpieszyć. Cześć, Miluniu. I powodzenia. Tak jest. Szłam tamtą drogą. A może tamtą? Miluniu! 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 O, jak wysoko! Jestem pewna, że nigdy tędy nie szłam. Przepraszam was, czy dotrę tędy do Zielonej Doliny? Wybrałaś bardzo niebezpieczny szlak. Och, lepiej gdybyś zawróciła. Króliki nie powinny tędy chodzić. Rozumiem. Dziękuję. Proszę uprzejmie. Nareszcie! Teraz pójdę wzdłuż strumienia. I na dodatek nie będzie festiwalu, a całe zamieszanie przeze mnie. Jak mógłbym to... Przepraszam, co ty tutaj robisz? Wyciągam sobie kokolce. Au! Dlaczego nie szukasz Miluni? Nie muszę, bo ja wiem, gdzie ona jest, ale dałem słowo honoru, że nikomu nie powiem. Ojej! Co robić? Słowo honoru. Ale kto się przejmuje przysięgami? Przyjaciele. Naprawdę? Au! Przyjaciele. A co to jest przyjaciel? No to ktoś, kogo lubisz, na kim ci zależy, dla kogo chcesz być miły i kto jest miły dla ciebie. Au! To znaczy ktoś taki jak Arktos? Nie, jemu musisz służyć. Ja mówię o prawdziwych przyjaciołach, jak Milunia, Bzyk czy Dabaluga. Au! Chodzi mi o to, że myślałem, że wszyscy służycie Dabaludze po prostu. Au! Nie, Tabaluga jest moim przyjacielem, tak samo Milunia. Tylko, że ona odeszła. Czyli, że od tej pory już więcej nie jesteście przyjaciółmi, tak? No nie zupełnie. Ja na to nie pozwolę. Tabalugo. Tabalugo. Czy ona wróciła? Nie, ale powiem ci, dokąd poszła. Do Doliny Królików. Do Doliny Królików? Sama przez las? Grzebciu, no to hop. Nie wierzę, żeby dotarła aż tak daleko. Latamy od kilku godzin. Wiem na pewno, że szła do Doliny Królików. Może wybrała inną drogę. Może. Sprawdźmy w dolinie. Zapytajmy, czy oni jej nie widzieli. Nie przechodził tędy mały, biały króliczek? Tak, poradziliśmy jej, żeby zawróciła. Mówiła, że pójdzie wzdłuż strumienia. Dziękujemy wam. O,
tej gałęzi. Milunio, lecimy do ciebie. Zabalu! Trzymaj się, Grzesiu. Uważaj, uważaj. Proszę, nas nie utrzymasz. Ostrożnie. Ciężko mi, nie mogę. Uratowałeś mnie! Dziękuję, jestem taka szczęśliwa! Przepraszam. Wiem, że nie dotrzymałem słowa. I przykro mi, że twój ogródek kwiatowy jest zniszczony. A ja przepraszam, że zdradziłem twoją tajemnicę. Nie przestaniemy być przyjaciółmi. Nigdy w życiu. Dalej ci ufam. Mądrze zrobiłeś, że powiedziałeś to baluce. Teraz, kiedy Milunia szczęśliwie do nas wróciła, mamy nawet więcej powodów do świętowania. Niech żyje festiwal! Niech żyje wiosna! Niech to mróz ściśnie te wiwaty na cześć wiosny. Jakub nigdy by do tego nie dopuścił. Kej! Hej! Jestem tu, żeby się tobą zajmować i o ciebie troszczyć i chcę być twoim przyjacielem. O czym ty znowu bredzisz? Zabierz mnie stąd, zabierz! Nie znoszę takich radosnych uroczystości! Tak, tak, wracajmy do domu. Wasza mroźność, witam w domu. Może lody? Daj. Co ty tu jeszcze robisz? Pracuję tu. Nie wydaje mi się. Jego mroźność na nikogo by mnie nie zamienił. Prawda? Co? A jednak, Jakubie, tak się stało. I szybko stałem się kimś więcej niż służącym. Bardzo się zaprzyjaźniliśmy. Zobacz, troszczymy się o siebie. Jakubie, zabierz ode mnie tę obdartą jaszczurkę. Szybko, wychodzimy. Zatrzaśnij drzwi. Czy to znaczy, że przyjaźń między nami już się na dobre skończyła? No, przeniosę cię. Co się teraz bawimy? Udał nam się ten festiwal. Tylko szkoda, że nie było żadnych kwiatów. Za to jutro rano pomogę ci uporządkować ogródek. Daję słowo. A ja nie dam. Proszę? Ja już nie będę niczego nikomu obiecywał. Dwa razy się zastanowię, zanim dam komuś słowo honoru. Ale gdyby trzeba było pomóc, będę blisko. Dziękuję ci, Grzebciu. Mówisz jak prawdziwy przyjaciel. Jeszcze mały z ciebie smok i drogi masz przed sobą szmat. Bierz przykład z najjaśniejszej z gwiazd, by stać się nią za milion lat. Ciepło lepsze jest niż chłód, a lodo roztopisz go jak lód. Zobaczymy się znów. Bądź zdrów! Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Dorota Dziadkiewicz. Dźwięk Jakub Milęcki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Piosenki z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Krzysztof Mielańczuk. Wystąpili Tomasz Bednarek, Agnieszka Kunikowska, Mirosław Jękot, Tomasz Grochoczyński, Marcin Przybylski, Iwona Rulewicz, Krzysztof Szczerbiński, Rafał Żabiński, Mirosława Krajewska, Paweł Prokopczuk i inni.